Hello guys, welcome back to my channel, family members. Apna khan ke bishi biswas ase, hope ase, bhal ke thakise pare. Moi bi bhal ke thaka pra aji ahibole para ase aru notun video ko bi bishi welcome kora ase. Aru aji to thumbnail aru title dikha nisna apna khan osor te ama khan hasibole kiba alag video nohoi. To manu laga dukh tu, manu dukh mane bemar aru kam kora success nohoi kena aru sapna bia hoile bi ama khan mon te kinaka bhabe, kinaka thake. Etu nisna ekta brother, tai la bosti tu Pisau bosti ase koise. To Pisau bosti pra age age te phone kuri na, phone kuri kena thake bi nohoi. Ekdam gorom puri kha nisna. Etia he phone kura ase, hoile bi etia he brother laga dukh tu apna khan osor te loi ana ase. Wangna vlog laga viewers khan ke olop enaka ahibole mon ase. Ama khan la modot lobole mon ase, enaka Pisau bosti pra ekta bro, enaka tai bi chutu mutu channel banai kena thaka. Etia tak Google AdSense bi napai kena thaki ase koise. To tai pra bi sob koi dia ase. Ama khan etia Wangna vlog laga viewers khan ke hope kuri kena aha tu tai ke bi ekdam khushi kuri dibi koina etu request kura ase Wangna vlog laga family members apna khan ke. Etia tai laga kotha bi olop huni lobo. Hello, brother Wangna la family members khan kiman jon ase, sob bhal thakibo koina hope kuri ase. To family members khan aji moi kila aise na bhabna kuri thakibo. To brother Wangna la family members khan apni khan logote log kuri na khushi pai ase. Aro brother Wangna, apni bi enika apni la channel te hoile moi la video bi enika ahibole dia karne ekdam khushi kotha janai dia ase. To moi aji kile ahi ase koile to family members khan apni khan la support, apni khan la morom bishi lage, etu karne ahi ase. To moi bi ekta chutu mutu YouTube account cholai ase. To moi YouTube account cholai kena aha to hoile moi 1 year hobole ase. To etu 1 year hobole ase. Etu majote to hoile moi experience nathaka karne moi napara manu ekta ase, edit kura hobi, video loa hobi. To moi hisab te moi bishi dukh kuri na moi ena banai na aise. To para manu khan to hoile video edit kura bi time nalage, bana bi time nalage. Ena la ekta thake. To moi to koa nisna napara karne to moi to bishi dukh kuri na ena banai na aise. To etu banai kena aha majote moi Google AdSense etu pin pabole la bi napai kena moi nijo olop galti kuri dia karne ena olop phasi kena ase. Etu karne brother Wangna la family members khan apni khan kiman jon ase, apni khan la morom support lagi ase. Etu karne apni khan opor te help mangi ase, apni khan morom pra moi logote bi support kuri dibi koina etu moi la request kotha etu janai dia ase. To brother Wangna moi jun bishi enika log kuri na banabole mon thakise video to. Hoile bi moi jun to hoile bishi dur dur jaga te ase. To aha jua kura poisa bishi jai, etu karne moi bi tai osor te jabo napare, tai bi moi osor te ahibo napare. Eneka alag alag jaga te eneka thaka karne to aji to upai nai, log kuri kena to banabo napare. Hoile bi alag alag jaga te eneka thaki na video moi banai kena tai ke pathai di ase. To brother Wangna la family members khan kiman jon ase, apni khan morom kuri dibo, apni khan pra support kuri dibo koina biswas rakhi di ase. To apni khan bi morom dise koile to, support kurise koile to, ek din nohole ek din moi bi bhal kam to kuri na ahibole karne moi para tak koshish kuri na apni khan la support pra ena kuri na ahibole ase. Etu karne morom pra aji kiman jon saise, moi la channel te bi hoile apni khan support kuri dibi de koina moi la side la apni khan logote humble request iman tak janai di ase. Thank you. Koa nisna etia brother laga kotha bi sob huni paise ama khan. Tai tu Pisau bosti pra thaka ase koise, aro Mon pra bi bishi dur ase koise. Tai pra koa nisna, bro pra koa nisna, moi bi, tai bi, tai osor te moi bi ahibole napare. Hoi, YouTube tu kam kuri ase, hoile bi aste aste faida hobo. Ekta ekta osor te ghor choka dikhi kena aste aste piche te he log kuri thakibo. Kun ke hoile bi na. Hoile bi etia tu gorom puri nisna tu, gorom gorom tu YouTube chutu mutu khan moi khan tu ekta ekta ke bi log pabole napare. Aro 100K thaka khan, bishi 70, 80,000 thaka khan tu bhabi thakibo pare, kintu moi tu 40K ase, etia tak apna khan laga morom pra hoile bi thaka thaka hi-fi manu khan ke tu tai khan bi log pabole olop sorom ase koise, hoile bi aji moi ke eneka bro tu Pisao bosti pra bro tu enaka moi ke Wangnao vlog ke log paise. Tai la kotha bi sob huni pa ase. To koa nisna dunia te mas tu pani te he thake, pani te he anda pai. To itu mas tu pani nathakile ketia bi mas tu anda dibole naparibo. Aro mati nathakile ki laga chutu mutu phul hoile bi, chutu mutu ghas hoile bi mati nathakile kote bi tai green nathakibo aro jinda nathakibo. Pani thakile mas thakibo, pani thakile mas thakibo, aro mati thakile he ghas thakibo. Itu nisna apna khan dunia te whole world te YouTuber khan kiman ase, whole world te public khan kiman ase, viewers khan kiman ase. YouTuber khan tu viewers khan pra he uthai dia ase, viewers khan pra he age te loi ja ase. Itu nisna etia Pisao laga bosti pra Wangnao vlog ke enaka video te aha tu apna ke bi bishi khushi paise. Aro viewers khan pra bhal pabo laga ekta idea, ekta funny, ki ki hoile bi alag alag jaga, bro apni pra bi ani thakibi. Aro moi bishi hope ase Wangnao vlog laga viewers khan pra, tai la naam bi moi bi pahori jaise, hoile bi bro tai la channel te bi moi la description te rakhi dibo, tai ke bi jai kena support kuri dibi, comments kuri dibi. Aro age age te moi la channel te jaga jaga pra dur dur pra kiman brother and sister khan video anise, tai khan bi bishi khushi paise de, apni phale pra Wangnao vlog side pra enaka subscriber khan subscribe bishi ahise, enaka comments bishi ahise, enaka bishi moi ke bar bar phone kuri thakise. Etu kotha bi Wangnao vlog viewers khan ke etu bi janai dia ase. To thank you. Next day bhal bhal video anibo. Next day bhal bhal aman khushi pabo laga jaga aro khushi pabo laga, hasibo laga bishi idea moi rakhi ase, chinta nokoribi. Aji tu Pisao bosti pra bro la channel tu age te loi jabi de koi kena moi khushi pa laga apna khan ke tai la dukh te bi jan, age te loi jabi koi kena Wangnao la viewers khan apna khan ke etu janai dia ase. Aro notun video paise koile apna khan subscribe dibole napahoribi. Aro kiman etia 40K moi ke subscribe di kena ase, apna khan hodai moi la video ke like maribole napahoribi, share kuribole napahoribi koina etu bi janai dia ase. Thank you.